ចំពោះមុខងារ end to end encryption នេះណាបាត់ដឹងថាមុខងារមួយហ្នឹងសម្រាប់បងប្អូនណាដែលខលខូចអូម៉ាថាឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំមានពុនចាខ្ញុំមានតែខ្ញុំភើមានតែប្រពន្ធខ្ញុំភើចឹងទៅពេលខ្ញុំចង់ឆាតទៅនារីណាខ្ញុំអាចបើកអាមុខងារ end to end encrypt ហ្នឹងទៅវាstore តែលើទូរស័ព្ទហ្នឹងទេទី2យើងអាចប្រើមុខងារមួយហ្នឹងហ្មងចាណាយើងបិទវាទៅ ពេលដែលយើងបើកឆាតទៅមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់អាចមើលឃើញថាយើងបានសិនឆាតគាត់ហើយប៉ុន្តែហ្ឡូអ្នកនរនេះស្វាគមន៍សម្រាប់ការវត្តត្រឡប់មកវិញសាជាថ្មីសម្រាប់ topic នេះដែលខ្ញុំលើកយកមកបង្ហាញជូនអ្នកនរនេះគឺជា topic ដែលតាក់ទងជាមួយនឹង app Messenger នៅលើ Facebook អញ្ចឹងអ្នកដឹងថាឥឡូវនេះគឺមកដល់ឆ្នាំ 2024 ខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានធ្វើច្រឡំមកជាច្រើនដែរប៉ុន្តែឥឡូវគឺមានការ update ច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹង ពន្យល់អ្នកនរតាក់ទងជាមួយនឹងការការពារសុវត្ថិភាពរបស់អ្នកនរនេះទៅលើ Messenger របស់ Facebook ដែលអ្នកនរត្រូវតែស្វែងយល់តាក់ទងជាមួយនឹងការកំណត់មុខងារផ្សេងៗនិងការប្រើប្រាស់មុខងារផ្សេងៗនៅលើ Messenger ដែលខ្ញុំក៏ឃើញថាមានការ update ច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបងប្អូនមួយចំនួនក៏ប្រកាសជាអត់ទាន់បានយល់ច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹងការកំណត់ទៅលើ Messenger That's why បានជាខ្ញុំផលិតវីដេអូនឹងឡើងជូនអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងកុំខាត់ពេលយូរ Let's get into the video. មុននឹងយើងចូលដល់វីដេអូយើងសូមនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងបៃណាន់សិនបាទដែលនឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមាន event ថ្មីមួយរបស់ Binance Community ដែលបៃណាន់បានធ្វើការបញ្ចេញការប្រកួត trade មកហើយដែលមានរង្វាន់សរុបដល់ 10 លានដុល្លារឯណោះបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនណាដែលប្រកែក trade ដែលបងតែធ្វើការ trade ជាមួយនឹង Binance អាចចូលចុះឈ្មោះតាមរយៈតំណ link នៅក្នុងក្រុមនោះបាន ទីរំទៅតាក់ទងជាមួយនឹងការ trade ហ្នឹងអាច trade ជាលក្ខណៈ shooter ក៏បានជាលក្ខណៈ sport ក៏បានប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងគឺគេបើក solo សិនទេដែលការបើកឲ្យចោះឈ្មោះគឺនឹងចាប់ដើមពីថ្ងៃ 3 ទៅហើយសម្រាប់ការបើកឲ្យ trading គឺចាប់ដើមពីថ្ងៃ 8 អញ្ចឹងសល់ពេល 3 ថ្ងៃទៀតគឺគេនឹងបើកឲ្យ trade ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូល trade បានហើយចំពោះ team គឺថ្ងៃ 10 ថ្ងៃ 10 ក៏អាចអ្នកដែល trade shooter គឺគេ trade team អញ្ចឹង បងប្អូនក៏អាចចោះចាំចោះឈ្មោះមកខ្ញុំបានផងដែរអាចជួញក្រុម channel Telegram ខ្ញុំក្នុងទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលដល់ថ្ងៃដែលត្រូវបាន trade shooter ខ្ញុំនឹង open ជា team បងប្អូនអាចចូល trade ជាមួយខ្ញុំបានហើយគាត់នឹងថាមិនបាច់ទៅចំណាយអីច្រើនទេអ្នកនរនេះសប្បាយទេបងប្អូនណាចង់លេងច្រើនហ្នឹងគឺទទួលខុសត្រូវខ្លួនឯងហើយខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងហើយម្ដងទៀតតើតើជាមួយនឹងការ trade cap shooter ទៅលើ Binance វាគឺជាការសម្រេចចិត្តរបស់អ្នកនរនេះហើយអានេះគាត់នឹងជា event មួយដែលខ្ញុំអនុញ្ញាតសម្រាប់ប្រាប់អ្នកនរទេ ខ្ញុំអត់មានអំណងថាតើអស់ទាញអ្នកនរអូមកធ្វើការ trade មកអត់ទេវាគ្រាន់តែជា event មួយដែលខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរថាបើយើងប្រកែក trade យើងអីចឹងយើងអាចចូលរួមប្រកួតជាមួយនឹងគេបានដែលគេមានរង្វាន់ធំដែរមួយឆ្នាំគឺ Binance គាត់តែងតែធ្វើអា trade league នឹងមកអញ្ចឹងណាគេ skill trading របស់យើងមានតែប្រហែលយើងអាចចំណាយលើនឹងបានអញ្ចឹងមកខែពេលយូរ យើងចូលមកកាន់វីដេអូយើងវិញនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹង Messenger វិញខ្ញុំនឹង record screen ទូរស័ព្ទ ជូនអ្នកនរគ្នាចឹងហើយបងប្អូនអ្នកនរគ្នាឃើញហ្នឹងគឺនៅខាងមុខអ្នកនរគ្នាដែលខ្ញុំបានដាក់នេះគឺជា Messenger ខ្ញុំបង្ហាញ account ទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំចឹងសម្រាប់ការចូលទៅធ្វើការ setting គឺយើងចូលទៅកាន់ tray 3 ខាងលើនេះតែឈប់ខ្ញុំដាក់ do not disturb សិនគេលោមាន notification អីថ្ងៃមក បន្ទាប់មកនៅខាងឃើញកន្លែងហូកុនសាខាខាងលើនេះឲ្យយើងចូលទៅធ្វើការកំណត់យើងអាចចូលធ្វើការកំណត់បានហើយតាក់ទងជាមួយនឹងមុខនេះផ្សេងៗខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំអត់ដឹងនិយាយខ្ញុំខ្ជិលនិយាយខ្ញុំនិយាយតែមុខនេះតាក់ទងជាមួយប្រព័ន្ធសុវត្ថិភាពឯងអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅកាន់កន្លែង privacy និង safety អញ្ចឹងនៅក្នុងនោះគឺជាការកំណត់សុវត្ថិភាពនិងកំណត់ព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អ្នកនរនេះតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ Messenger ទាំងអស់តាមដងដែលបងប្អូនអាចចូលទៅមើលបាន ខាងលើនេះគឺជា report chat បើសិនជាមាន chat ណាដែលប្រព្រឹត្តអីបងប្អូនបានធ្វើការ report គឺវានឹងចូលនៅកន្លែងខាងលើហ្នឹងដែលយើងអាចមើលបានហើយកន្លែងនេះគឺជា hidden contact អញ្ចឹង contact ណាដែលបងប្អូនអាចធ្វើការ hide គាត់វានឹងរត់ចូលមកកន្លែងហ្នឹងដែលបងប្អូនអត់ចង់ឲ្យវាបង្ហាញហើយបើបងប្អូនចង់ចាក់សោជាមួយនឹង app គឺបងប្អូនអាចចូល app lock នេះយើងអាចធ្វើការចាក់សោយើងបើកវាមកយើងអាចធ្វើការចាក់សោជាមួយនឹង fake ID និង passcode ជាដើម ចំណែកថតវិញចំពោះមុខនេះ end to end encryption នេះអ្នកបានដឹងថាមុខនេះមួយហ្នឹងសម្រាប់បងប្អូនណាដែលខលខូចអូម៉ាថាឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំមានប្រពន្ធ
chẳng hạn nhóm mình đang nhóm phở mình đang ở bốn nhóm phở chẳng là bên nhóm trang sang tên rồi nhé nhóm ai bởi ở một nghe end to end encrypt năng tới vì store tại là lửa tủ sạp năng tì vì là lửa device sáng kêu mệt khơi đi họ chả lọc áo thôi đặt đi anh nói cái hai ta end to end encrypt về sử dụng chat năng tầm tay vì mình setting bao viết tiết nó không setting nữa lời nè à lâu mà hai là dân trang ai message năng store nó không tủ sạp dân ọt bị ai chạy xin nó là device thì xây ngọt chẳng tập 3 cả năng tới đôi đôi lên end to end encrypt bây giờ là chẳng bạch 3 cái tì à năng sử dụng này là có trong chat end to end encrypt mỗi kê chẳng tới à nếu chưa secure thì alert cứ chưa cả lại alert hẹp dưỡng tha device nào khác đại cập phong tế login cho mỗi năng chat bao dưỡng năng cho mỗi năng chat end to end encrypt chat năng hơi miệng lại preview sử dụng mơ tiết chẳng nhưng ai bạn vì tới việc bằng preview khi cần thêm đôi gì post đôi gì story chỉ riêng là khả năng end to end encrypt chat là bây giờ cũng là chat cho bọn end to end encrypt chat là tại này lên thôi cho vĩnh dưa mà mơ bị sẹp browse sẹp website browsing đấy cái lại những cái nhóm lại thằng mình nó cua tập bài vía cứ bị lỗ mình tên nó bây giờ vẫn ba cả nắng nó bây giờ bom bom nè để quạt chat cho bọn nhà nó nia đôi này là quạt chỉ scammer rồi mở quạt mình chỉ scammer rồi mình tay quạt nha đầm nó linh nam bôi để mình bắt đầu bay máu để đầm nó linh những vị ai chỉ đầm nó linh mình sẽ bắt phim đại chi là nó link lộ do bom miền đàn anh hết sớm sáng cứ ở bên đường lốt alert vẫn nhưng những bên đường phép với cái thao đầm nó năng vi ở vào phía này ạ cô cho chị à năng ghi lo anh nhầm rẻ mà nói bài cũng bật bìa rồi tọt máu cứ dùng mưa vì cái lại message delivery chẳng rồi mẹ message delivery này ghi những ai chơi ca cầm nọt bán ôm mà phát hàng lư những bài ao nhẹ để mình lấy chủ sạp bao nhiêu nhẹ để sell lấy chủ sạp bao nhiêu cho khoản thách cứ quát ai chat mà dương ban rồi ớt mà dương đại ơi có chat rồi dương giờ khẳng lứa bởi dương đại cho mình xây được phép dương giờ mình xây được phép bởi dương ớt trong từ tua chat của quốc dương ai giờ hàng khom ký hay dương áp đặt setting từ nhưng mà áp đặt thì nhưng mà ai cũng có chat ban khom ở đây chẳng hay khẳng ní cái gì friend of friend mà này là mệt mà này là ông mà ha nhóm mình friend nhà mùi đang bao ổn tất cả những mình friend nhà mùi xây dựng ai friend nhóm xây dựng được nó khao mà nhóm tại mình friend nhà nó đi trong chat tên nhà nó đi chứ một cái nào dương bạc ai chat ban đây thế rùm lớn bị nhóm tới phụ mẹ bao nhóm nữa ai tới chat một nhà nó không đi ban rồi rồi chưa cái bậc sân chìa nên nó phải bất cứ nó ở ai ở chat ban này chứ mình nhóm lại cảm ơn nhóm đã cho mình xây để khoai tây cho mẹ friend của chúng ta mặt phe to mặt phe nó bị ai chưa xin đi lại chứ dương đã cho mình xây để khoai là khơi như bầm khơi như ở tây ở chạm minh friend mình hết squad riêng khỏe mong tới giờ mọi cái chat mong tới bị lo chìm bởi khai cái thứ gì chẳng cái mẹ xây tiết cứ nấy cứ Adam on Messenger ở Facebook nhận đại admin friend nhận đại mình đại score dương nhận đại mình đang một bot mà bị nào bị nấy cứ dương ai ở tập tour các bạn dương ai Messenger khoe bạn và đội nhóm nhóm chuyện nhận thư bị ô này ấy nhóm đại Messenger khoe làm bay dùng cái khi chat mà lừa thấy nhỏ khi chat mà khảo nhân tay cúng nhưng mà xây ban mưa lừa khảo nhân phổ biến khi chia khảo to luôn mà nhóm cùng lo chuyện trong hồi nhóm chat nhân tạm thấy đến một thay lấy cả đám nhóm thầy nhưng ai thôi cho vĩnh cái lại anh tẹt đó như muốn những restrict account nó mang lại cho mệt cái lại nít cái chưa cái lại mối đại bóng bóng ai phơi restrict cái bán ông bà hà lư nhưng mà cho chết này nhưng mà cho một lọc này phần tay dương ai restrict cái bán restrict tới chat cái kia là phía nơi cái lại chat dân tu tới kêu viên là phía nơi lại restrict nhỉ tỏ dân cho mà đó mà những khơi nơi lại nhắn đại nhân phải bảo sẽ thấy nhất à nếu cứ chưa bật lọc account nhưng cứ chưa mà nữa thì dương ban bật lọc nó cứ đằng cho nó nóng tần này nó này chẳng nhau bọn miên từ tròn cam tròn phim rồi nè cái nhau miên bật lọc nè cái thì miền cái tròn cam tròn phim rồi nhau thì chơi chơi khỏi bính xem app ai thiếu status ní cứ bảo bọn ai chơi cam bật việc bán bạc việc bán chân nó pin là để dương bạc vía nhưng cái này nó score bị mốc niên ấy bởi những cái này những bạn biết tới cái kia này khơi hay những cặp vòng tại online bởi những bật biết cái kia khơi như thay những cặp vòng tại online thì ở sự mẹ mốc niên ấy read receipt ni ban đây chăm bạch phần tay bị fair play này vì mệt vì muốn lao thì sao vậy bom on ở trong cái khơi xin tí việc miếng ấy thật thì bộ toàn mình áp để cái nó ở dưới mẹ phở phở phải extension rồi mà phở phải app say nằm bấy còn mọi cái
đăng thay dương nó ban xin chat kì phần ta lại nó cứ mình pi dạng thì mỗi khi bây giờ dương xin chat hay dương ai chơi ăn xin mán thì pi dương ai phở một ngày mỗi năm một cho nên dương bật về tới bây giờ dương ban chat tới mà đi cần ở nó cứ qua ai mới khơi thay dương ban xin chat qua lại phần ta bị fail bên thoại là hoàng ấy bây giờ dương bật là nắng dương gọi ai đăng thay kì ban xin chat dương nó một gọi chưa rồi tại mà dương gì mà nuôi mà nét là dương mình trong nó kê xin cho môi con mình xin dương bật bị trao từ nào môi của bị lỗ bởi mẹ nhưng bật trao mong nhờ khó là để ai xin cha nhưng mà ớt ớt rồi bởi xin cha nhưng mà sla cho bầm sla ớt đây nhưng mà khó gì vật nhau mà bên đi nhưng luôn nó in được phần đơn phần tay nhưng bật trao này bị bối bị khá nhờ ban sla cha kia nhưng là bố nhưng mà dân tới chẳng như khóa mưu hay nhưng trao vào mà tu khổ nhưng được sla với nhìn do mà biết là ó là mà hai dương ban xin hỏi cái khứ cái on chất bởi dương ha ô để xin chat anh nhá slide dương thầy bạn nồng cho ngay thôi khỏi với ơi xem app story control này cứ nền on này ai cầm mắt tại toàn xem một lần story bọn này on địa bán tham về họ thấy dương trang ơi khó public mà nè mất trang là phải khơi nên mà trang là public khơi tại nè để mình song xa chờ nên cứ có thể chơi phở custom hay cho nhân bạch phép đi của những cái này áo bọc thì mình bọc để sau là xem mình để mình khâu khâu bà cứ gọi mình bọc từ sau là nắng nhưng mà khâu khâu tiếp chân nhưng mà sau mình bọc sau là khả cả custom năng đi tại vì ai phép nó thì bàn tay nhưng chưa nữa là chơi nhưng chưa bởi là khâu time sau miệng phân năng tí cho bọn mình chụp ngó lấy ai xạ số thêm nâng khổ nâng bán dương là chụp ní nơi video khỏi dịch bye.